ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik a min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Tuzaan ah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei, zeicahtiah cun a tlingtlak lo tukmi Bawipa dawtnak thawngin Amah dawtnak le vel thawngin tuikut a ka kaitertu hi Bawipa si caah Bawipa min ka thangṭhat. Cun hringtu nu le hna nih nan ka dawtnak le pa le hna nih ka dawtnak keimah hna ka chim rel kho deuh tampi nan um ko na tiin tuzaan ah thazaang la ve seh tiah nan van ka sawm tikah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka nei a hlei in Bawi Khamh nu le Mamawi ṭawl nan pekmi hna nih khan thawngṭha chim kha keimah van ka ti tikah khan chung zongah kaa lung tuk ti kha chim ka duh. Cun van chim ṭhan ka duhmi cu kan pale vialte hi Father Day Bawipa nan kan thluachuah pe ko hna seh. Pumpak in khan cun ahohmanh nan kut zong kan in tlai kho hna lo, zeicahtiah kan chuah aa khat hna lo tikah khan ruazia kan thiam ko ti zong kha van chim ka duh le Kei hi pa le ni taktak ah hin thawngṭha ka chim bal lo, zeicahtiah cun kannih kha kan i thleng bal lo. Mother Day ah ni ah khan nu nih khan kan hmang, Father Day ni ah Father Day ni ah khan pa kan hmang ve. Le a caan ah nu Sunday hei ti bantuk le caan sunglawi tete ah khin cun a caan ah ka chim ṭheo ko nain atu kum 60 ka tling deng cang lo, voi khat hmanh Father Day kan thawngṭha ka chim bal lo tikah khan a chim zia le a tuaktan zia zong khi a ka thiam lai lo, ka palhmi le ka ti sualnak tampi um lai ti kha theih cia si caah ahohmanh kan chim rel sual cu Bawipa ruah i ngaithiam sehlaw pumpak hmursuang sual te le vei um zong sele a chim rel kan thiam lo ruah tu ah khan a si ko lai ti zong kha ruahthiamnak thinlung te he khan thlacamnak tu ka pang ko ti zong kha chim ka van duh le nihin ni ah hin Vei pa le upat peknak ni le caan kan ti le zapi pa le a nung rihmi ca le pa le fale nih nu le pa a ngei rihmi caah khan cun lunglawmhnak ni le caan a si ko nain hringtu le pa le nih a kan dirtak cangmi hna caah cun khurkhua kha tampi ka ruh a si ve. Zeicahtiah cu kan pa le nih kan tampi zongah hringtu pa le nih kan kaltak cangmi te hna kha nizan timi hna kha mah dang te thla te kha van chuak le kan video ka ngai ngam lo in khan ah khan ka kal. Zeicahtiah kei hi ka ka lawng lawng si ve. Ka pa kan liam tak ah khan kum 70 le kum nga si. Ka pa hi paral ṭha taktak patling fa pahleihnih fapa pakua le fanu pathum a kan nei le ka pa nun zia hi thih tiang cawk awk tlak taktak khi si. Amah cu Pathian a rak zoh le Pathian a rak duh rak tlaihchan ruang ah tu ka ṭa le zong a chim lengmang. Minung panga Pathian rianṭuantu Pathian nih thim hna le kan unau rual te kan umnak kan tonak cio a fale kan dihlak in Pathian lei ah hin kar kan hlang ti ko ti te kha chim ka duh cu zei ruangah tiah cun hringtu ka pa rak kan hruai ning te le Bible ca rak kan rel pi ning chungkhar tu ah a rak kan tuahpi ning kan nu farual te a rak kan zohkhenh ning le a rak kan hruai ning te kha bochan awk tlak taktak in khin kar kan hlangpi timi te kha van chim ka duh le hika piltu nih ka pa zong a liam ciami si hmanh sehlaw hika piltu te nih upatnak ka pek timi te kha van chim ka duh le lawmhnak bia ka ka chim ti lo zeicahtiah cun lawmhnak bia tam tuk chim zong ka chim zia hna kan thiam lo ah khan cun a ṭha lai lo caah khan ka lunglawmhnak kan langhternak kha vial ka si sehlaw Bible caang kaa thimmi tu ah khan ka kal ko lai. Baibal ca kaa thimmi te kha Baibal aa telmi um ahcun ka zoh i ka rel lo. Job a ngan pakhat a hme panganak te kha kan rel lai. Cun an puai kha a dih tikah Job nih khan a auh hna i a thenh hna. Zingka tein a. Zumhnak khamhthawinak a pekchanhpiak tawn hna. Zeicahtiah Job nih cun aa thawh i, Ka fapale hna nih hin sualnak an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga, tiah a ti. Kan Cathiang nih Bawipa na kan chuahpiak ko seh. Amen. Thla kan cam ta lai. Hallelujah, ṭha tukmi ka Pa le mithiang thangṭhat si ko seh. Na ka dawtnak cungah kaa lawm. Tuzaan ah tling lo bikmi pa le hna upat peknak ni le caan ah na nupi thiang na ka dirtermi cungah kaa lawm. Keimah lei ah Bawipa zeihmanh chim khawhnak a um lo. Thiang Thlarau nangmah kaan sawm. Ka hmurka lei le nangah nangmah tu nih na ka dirpi a rami vialte caah ka hmun santlai si khawh nakhnga na Thiang Thlarau ka dirpi ko. Ka caan le nunnak kan pek. Na Fapa Jesuh Khrih min thla ka cam Pathian. I ka van chim colh ko lai. Bible dang tete tu kha ka van herhnak zawn tete ah khan ka van lak pah lai. Minute le cheu si le tawite kan chim khawh kan i zuam ko lai. Kan thiam lo tuk ruang tu ah khan a van sau deuh cang si le kan i sunglawi si le hun tu kha pakhat kan thiam ko hna seh ti kha tuzaan ah hin van chim ko le tlangtar bantuk tein van chim ka duhmi cu Bawipa i bochan ko hna seh timi te kha Bawipa bochan ṭhatnak te le lungsau ṭhatnak te tu kha tlangtar bantuk kan chuah khawh lo zong le Pathian kan thiam te ko ti kha van chim ka duh le tuzaan ah hringtu pa le vialte kan sining kan dirhmun kha cu ahohmanh nih hringtu nu le kan si zongah pa le kan si zongah ahohmanh nih kan sining kan i theihpiak lo aa theitu cu kanmah kha kan si. Kanmah kha kan si le tu zop te hi zei ruangah cu zop in thazaang lak ka van duh ti ahcun zop hi kan van rel a si ahcun zop lungsaunak hi cu minung fa nih bantuk lungsau a ti rua lai lo ti kha minung ruahnak nih phanh zong a phan kho lo. Zeicahtiah cun zeitluk in khan Bawipa an i bochan le zeitluk in khan fanu le fapa le caah zumh awk a tlaknak cu hna chung panganak in khan van rel u law paruknak tiang khan khan van rel thluahmah in dih tiang 42 a ngan 42 khan van dor lai le a donghnak le thluachuah hmuh ṭhannak kong zong kha fiang tuk in ka zong chungah an rel a si ahcun lungsau thinfualnak amah sin in lak ding a tampi kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu a si. Le kha lio ah khan fapa pasarih fanu pathum a rak neih hna lio ah kanmah nih hin cio te ah khan an rak i sawm hna le te khan puai kan rak tuah hna, lawmhnuamhnak te kan rak tuah, an farle zong kha an rak i sawm hna le kha tete kan rak ṭhu kan tuah ṭheo. Cu lio ah cun Job nih cun zeitindah a ruah ti ahcun ka fanu ka fapa le nih hin Bawipa hi an van pamh sual ko hnga, Bawipa hi a duh lo ning ka hna sual ko hnga. Cucaah cun tiah khan thenhnak a tuahpiak peng hna. Cucu zeiti ka chim ka van duh ti ahcun hringtu le pale vialte hi Job nih a fale caah a tuahmi bantuk te dirhmun ah hin kan dir kho ve hnga maw ti kha tuzaan ah pakhat le pakhat kan i check ve hna seh ti ka chim ka duh. Zeicahtiah cun hika ka van relmi te kha nan theih dih ko leng. Ka fapale nih hin sualnak an tuah ko hnga i an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga, tiah a ti. Le ka fale nih hin Pathian duh lo ning an um lai, an um ko lai timi ka lung a ruah tikah khan thawinak te kan ti lai caawlnak in cun thenhnak te ka tuahpiak peng hna. Zinglei zongah khan an thawh tikah khan pakhat cio in khan raithawinak kan ti lai cu kha kha a tuahpiak peng hna. Le a fanu fapa caah hin zeitluk kha pa le kan rak biapitnak kong kha zong bak in fiang tuk in a lang. Job hi a nupi hi kan zoh tik a si a nupi nih hin Pathian lei kar a hlannak a ṭhut dir in a tonmi vialte hin thazaang a pe bak lo. Asinain a nupi a zoh lo, a fale zong a zoh hna lo ti kha fiang tuk. Pakhatnak ah cun Pathian kha an nih a rak zoh ko. Cucaah cun a fale in an duh paoh in um ding le Pathian lungtong lo ding in an um ding le Pathian lung an fakter dingmi a ruah tikah khan a ruah khawh lo tikah khan thenhnak te a tuahpiak peng hna, raithawinak te kha a tuahpiak peng hna ti hei kan fiang tein kan hmuh le cu zawn te cun zei ka van chim ti ka duh ti cun hringtu pa le vialte hna tuzaan ah nan fale caah zei bantuk dah khua nan lawh, zei bantuk dah nan ṭhut nan dir a si. Na fanu na fapa le nih caan khat caan hi na lung an in tong lo caan zong tampi um ko lai. Vawlei a si caah khan na bia in el caan le na lung khan an um lo caan zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw na ih lai ti na thawh awkah na zeitik caan paoh in khaan te ko khat lei khat lei te ah Aw Bawipa, hi ka fapa caah hin hi ka fanu caah hin ka ngaithiam ko, kan ngaithiam, kan ngaithiam ko, ka fale hi ngaithiam ko hna ti raithawinak kan tuah taktak, tuah taktak lo ti kha. Kan pale vialte tuzan ah kan fale caah i check hna seh ti hi chim ka duh. Minung kan si caah kan tling kho lai lo. A dihlak in cun kan tling kho taktak lai lo natein hringtu pa ah Pathian nih a van in ser tek hna cun tuzan ah khan Mamuai nih khan a van chim dih cang. Ka chim dingmi cu tampi amah nih khan a van chim cang. Kaa rinh dingmi zong kha tampi a um. Zeicahtiah cun hringtu pa le ka kan nan biapit ning kha cu Baibal rel deuh ah khan cun Baibal a chim thiam deuhmi le a rel kho deuhmi caah cun hringtu pa le biapitnak kha cu tampi a um. Pa le cu nan biapi tuk lawmmam. Zeicahtiah cun pa le nih chungkhar taktak tein chungkhar hruaitu ding taktak cu pa le kan si. Hringtu nu le nih hin cun zeitluk in thla kan cam, kan fel, Pathian le kar kan hlang kan ti zongah nu nih kan chimmi bia le pa nih chimmi kan khat kho hrimhrim lo. Pa le nih nan chimmi te kha cu hmual a ngei. Amah belte cu kaa lawng nih chimmi nun i a um ve lomi tu kha a si khawh lomi kha a si. Cucaah cun nangmah nih khaini na hmawm bak ko bu le nangmah nih zu na ding lengmang, a sa ko a thli te na ding lengmang ko bu, na fa ka zu ding hlah, zuk buk tawng hlah ti te hna ka rak kol ve lomi thil ka si. Nangmah nih nupi hna na vuak ko, na fale hna he chat te na phomh ko hna ahkhan cun i vuak a ṭha lo. Nupi le hna hi dawt ding a si, zu ding a ṭha lo, zuk bum tok te hna a ṭha lo ti cawnpiaknak ding ahcun kanmah nun ah khan bochan awk zumh awk tlak te khan kan um ve a hau le atu ah kan pale vialte ahohmanh nih nunning hi cu rak i palh lomi cu vawlei cungah cun an um theng lai lo si ti ahcun vawlei cungah an rak nun lio ah hin a hlanmi vialte kan pale vialte chan zongah David te hna zong khat tluk in kha Pathian mi hman le Pathian a duhtu an si ko nain an rak i palh cio ko. Aa palhmi minung tampi an rak um cio. Cucaah cun nu zong aa palhmi kan tampi, va he aa ṭhenmi kan tampi cio, nupi he aa ṭhenmi kan tampi cio. Sihmanhsehlaw atu innchungkhar kan van dirhnak le kan van thawknak tu ah khan aw a liam ciami caan ah Bawipa nangmah sawm lo innchungkhar ka rak dirh, ka lung a rak fim lo ruangah. Sihmanhsehlaw atu innchungkhar na ka pekmi cungah an kaa lawm tuk. Cucaah cun keimah minung fimthiamnak nih ka ṭhithruai khawh hna lai lo caah Bawipa nangmah tu hmai ka sak ko ti hi sawm peng a herh ko ti kha a lang. Cucaah cun Job hi hi zawn te an zeitluk in a fale caah zawn a ruah hna le a patling zeitluk an ca tlangbawi siangpahrang zong a si i tlangbawi zong a si i profet zong a si ti kha hika zawn ah a fiang tuk a fale tuah lo ning hna kha. Cucaah cun ka fale vialte zong tuzan ah mi tampi cu atu pale nungmi nan um rih. Nan pale a nungmi zong hi dawt cikcek ve ko hna u. Ziahtiah cun hringtu pale le nu le dawt te hna zong kha upat te hna zong kha a rak herh cu atu ah hika ah a rami cheukhat cu pale thihtakmi hi a tam u nan rak si cio men ko lai. Mi vialte zong vawlei ah pa na neih ti lo zongah tuni na caan ah hi bantuk in mi tampi caah cun pa lungput peknak ni le caan kan ti le lunglawmhnak in a hmangmi kan um ko lai. Mi tampi ngaihchiatnak a hmangmi mi tampi um ko lai. Vawlei a si thihnak hnu zawtnak hnu fahnak hnu a si. Cucaah cu kha vialte chung zongah aw ka pa can ah Bawipa nangmah tein um ko cu ti kha kan thinlung ah chim ka duh. Kei zong a tuah ka van chim bantukin khan keimah ka pa kong van chim lengmang a zeicahtiah cun mi pa cu theih hna lo tikah khan mu a thei cemtu cu ka pa cu keimah ka si tikah khan atu i muai a chim cang ka pa hi keimah hi naihniam taktak in umi kan si fanu pathum fapa pakua kan ngei le cu lakah cu keimah hi nu cem ka si tikah khan naihniam ngaingai kan rak um le ramdang ah kan van kal khate kan kan hong ṭhu kan hong dir tikah khan ka lungthli te cu aw kan tu Bawipa rak kan chiahmi si nu le pa thlacamnak ko a si le tiah kan kan ti nain duhdim te hmanh in khan kan lungkham hmanh in khan kan zoh manh hna hlan ah kan kan liam ta. Sizung i aa piah ah khan na pa a thi ka pa a thi na thei maw tiah ka ṭau ka cem te nih khan a van ka ti a zai ka ti mi bantuk kan van i chawt ko mi ka si le kan van i chawt lo karlak te khan a si le. Cu ahcun Cuaite ka pa thih na thei maw tiah khan ka phone ka van zoh le doi hlan ah ka van rel le ka tho le ka tho bak an ihkhun ka lei te ka kal le thla ka cam ko le thi zong kaa thla ka duh lo zeicahtiah cun Bawipa kaa lawm tuk ko zeicahtiah ngakṭah bawng pa le mui bu lo mi tampi an um chat cio ti hna thihtak mi tampi an um kum sawm sin kum nga tiang vawlei a nunnak na pek a nupi zong diriam tein na zohter a fale ka hlei hi Pathian dawtnak thei dih tiang in cawnpiak kho ding dirhmun tiang chan ṭha na pek kaa lawm tuk ko ka ti le thla ka cam le ihkhun kam te ahcun kha hnu tu khan ka cet kha hnu khan ka cet lo ka van tuan nga tuar kho lo le biatak te khan ka van ṭap le khan khan a zun khan ka ngai ti ko lai lo ka ti na khan i khan rak se lo pa le cu atu ah khan hmun khat i kan van um kan van ṭhut dir hna i kha bantuk kan ceih paoh ah khan. Ka mitthli te hi kaa thlak peng ai ka chung caan dum lai lo ti ka ruat kho lo caan ahcun kha kha a zun te kha hi tuk Pathian Pathian ka ka cu te ko na khan thih a phak ning kha mu atu ka pa tu ka duh ko na ka dawm kho ti lo cu aw zeitluk i dawt ko zong ka hmu kho ti lo. Khakha si caah khan an dam lio te ah hin pa le zong dawt an rak biapi tuk. Kan pa le cu mithuh kan Pathian kan khuazing an si caah hin pa le hi dawt hrimhrim hi a herh ko ti kha hika a rami kan pa le nan pa le caah khin van chim hi ka duh. Cucaah cun Pathian kan biak, Pathian kan thangṭhat, kan i lawm ko kan ti zong mithuh Pathian kan nu le kan pa kan upat kan ṭihzah hna lo ahcun biakinn ah zeitluk thawngṭha kan chim le kan ṭhut kan dir zongah hin Bawipa kan zong aa lung kho lai lo ti kha zumhnak ka nei. Cun cun kei zong hi keimah ko palei ka si le ka nau le ka ti ṭheomi hna cu khang ṭha le nan ka nu le ka pa hi ka dang te ka pa nu nih rak daw cikcek ko hna mu nan nih nih hmurka in rak daw hna mu nan tuahsernak in rak daw law rak daw hna mu bia ṭha ṭha rak daw hna mu hna tein chia hna mu nan far le pathum te cu ram ah kan kan phan kan nih nih chawl val he chat te kan si khawh ko kan zat hna lai. Cucaah cu thluachuah mu nan tuah cu ka ṭa le ka nu ka pa daw ko hna u ti hi ka tiam tuknak ah a caan ah cun thi hna hak lai ti hi ka ruat. Le kan nan mo le kan mo le an dawt khawh tuk hna lo nan mah kan nan thinlung dihlak daw ko hna u ti hi kan mo le zong daw hna lo tinak a si lo mu kanmah zong le tuah i kan pasal le nu le ka dawt tuk ve ko hna nain an fanu le kan fapa le dawt tuk cu kan va dawt kho tuk ve hna lai lo. Cucaah cun ka nu le ka pa hi keimah i ka dawt hna lo ka nau le hrimhrim te khi keimah hmun te khi lak hna seh ti khin cawnpiaktu keimah sin upa cem ka si tikah khi khin ka thinlung ah ka chia peng le ka pa zu kha ka khan ka hon ngai ka nau le nih khin keimah ka hrap a hau te ka hon um le ah thla ka le von ser dik ning law ka diriam te te le thla ka fu kha ka van phua oi thiang bik kha ka van chim le van kan sak piak le Cucu ka diriamnak ah kan hnangamnak pei sai ti lakah kha khan video ah khan ka pa kan dihlak in khan kan chuakter si tikah khan ka thinlung le thei ka fak ka zual chinchin. Aw hi cu zeihmanh si ti lo ka ti le video zong ka chuah lo khan ah Pathian tuan in ka hau ko ka ti le tuar zan thiamnak tu khi Bawipa khi ka hal le keimah bantuk minung kha kan nan tampi cio ko lai. Atu ah khin khua ka van ruat i chungkhar ting te kan rak um lio ka ruah ah khin duh tiah khin ka thinlung ah khin ka pa khi a hung chuak ṭheo le ka thin hna a pit bantuk in ka um ṭheo. Zimisty ka um hnga ka ti le keimah le keimah cu kaa tim ve. Le ka hi chim duhmi cu zeitluk in ka thihnak te hna a fah ne le hringtu nu le pa nih kaltak te hna a va fah ne le ngakṭah sifak santlai lo van si te hna a va fah ne le minung tuarnak cu tuar khawh ding rak si lo nain cu chungah cun Bawipa thinlung dihlak in kan i bochan a biapit ning kha van langhter ka duh. Cucaah cun kan fanu le sinah kan thinlung kan chiat sual, kan fapa le sinah kan thinlung kan chiat sual i kan pasal le hna sin le kan nupi le hna sin kan thinlung kan chiat dih sual ahcun an kan thihnak tikah kan tuar kho bak lai lo. Cucaah cun pakhatnak ah cun Pathian nih chia ko hna seh law kan pa le vialte zong tuni a chim ka duhmi cu nan nupi nan fale kan in bochan tuk hna, kan in hngatchan tuk hna. Pa le lo hin zei taktak nan rak tuah a har ngaingai. Cucaah cun an kan bochan tuk hi te timi thinlung ruahnak te ka nei u law lungsau te fual te nan nupi nan fale caah cun kan siangpahrang nan si, nan nih cu kan profet bantuk nan si. Rai kan thawipiaktu le thlaza kan campiaktu pa le nan si caah khan lungsau te fual tein Job bantuk tein lungsau tein Bawipa hmai hi zoh zungzal ko ding thazaang pek ka van in duh hna. Kha zawn te ah khan van peh ka van duhmi te cu a Bible caan ka van chim ti lo nan rel lengmang ko le hna kan hawk zia ti ahcun sau a sau tuk lai caah khan zeitluk in a lu a van sau zeitluk in a lu a van fual a thin a van fual ti ahcun Job kha kha khan Satan le Pathian an van i ton tikah khan Satan kut ah a van pek tikah Job kha zeitluk in kha a rumnak vialte le a nupi a nupi tel lo a fale vialte a van lakpiak hna a salnu a salpa le a neihmi vialte a van lakpiak zongah khan anih nih cun kha khan Bawipa kha van komh lo Bawipa vai Bawipa na ka pek Bawipa na lak kha Bawipa min cu thangṭhat si ko seh ti tu ah khan a rak ti. Cucaah cun kan pale vialte nih hin innchungkhar nan khuasak tintuknak ah nan tlamtlin lonak caan tete a um lai, nan lungkhat lo ning in thil a si caan kha tampi um ko lai. Nain volhpamh le chungkhar cung nupi le chungah thinrunh timi le fale cungah thinrunh ti si loin khan aw Bawipa remruat a si, hi harnak kan tongmi hi Bawipa nih har chinchin in kaan hlan hna seh ti kan duh ruang pei a si cu ti tu kha kan pale vialte nan theih i zumh lungsaunak bantuk te nan i tlaih ko a si ah khan cun Bawipa nih thluachuah an pek ko hna lai ti zong kha van chim ka duh. Cun cun a chak tu ah khan amah hrimhrim kha zawtnak fahnak kan ti. Cutikah cun takpha tak hna hna lo in a hong tluk tik zongah khan a nupi nih khan na dinnak cu naa tlaih peng ko lai maw? Na Pathian cu Bawipa nangmah zong thi ko cang a ti. Kha zawn te khan ka nu le ca zongah chim ka duh. Thil pakhat kha ka tlamtling lo ruang nu nih tluk peng le pasal le mual le cam le fa le mual cam tuk zong hi kan rian si lo. Pakhat khat a tlamtling lo sual a si cun aw khah ka nu zei kan ti hnga a ruah zia thiam ko mu chungkhar a tlamtling caan um lai nupi fale san kan tlai ti tu khi nu nih kan ti lengmang a si ah khan cun kanmah konglam kan chim a si ahcun Moses pu hi satha ta kum hlei khat a ṭuan cu aw kei cu nikhat hmanh rian ka ṭuan kho bak lo kei ka kan dam lo deuh kan ti fale ka zoh hna kei nih ka fale panga ka zoh hna le a ṭuan a caan ah khin cun ei na hmai kan khak ko tuk e zia ṭap ka phan ti vei kan han rian zong ṭuan khawh ve lo kan ti ṭheo le ai rian ṭuan na duh tuk ko na ṭuan khawh ve hriak lo cu zeimaw poinak um lo kan ṭuan ka lai thi chun ka va thi te ka lai tiah khin a ka ti ve Khati te hna i a van tiang ka thinlung khi ka ning ka tuk ko nak ka thinlung ka dam tuk. Khati ti lo in khan eh san nan tlai lo kum cu aw ti thawng kan ti seh law kan thinlung khi kan tuan khawh lo hlei hlei sung ka va phak hnga mu. Asinain te khan ka ti ti lo. Tuan cu nan duh tuk ve ko nain nan tuan khawh fawn lo cu te. Thi caan cu te kan va thi te lai kan nun chung cu rian tuan vawlei ah cun harsatnak tong ding pei chuak kan si ti pei zong ka ti kha ti kha an van kan ti ding ah kan thinlung a va dam bik. Pakhat le pakhat kar zong kan i pehtlaihnak ah hin kan pale vialte zong Bawipa he nan i pehtlaihnak a fek taktak ko a si ah khan cun na minung hawi pehtlaihnak in Bawipa pehtlaih kha biapi deuh, na nupi na fale pehtlaih kha biapi deuh, na hawile he fak tuk i pehtlaihnak hmanh in khan na nupi na fale he pehtlaih kha biapi deuh. Na fale he hawikom tein nan um khawh, neihniam tein nan um khawhnak ding ah cun pale nih nifatin te raithawinak nan kan neih piak i thlacamnak nan kan neih piak peng paoh ahcun nan fale he zong a liam ciami caan ah khan nan nun nan rak i palh ruangah nan fale nan ṭhithruai khawh lomi te zong um ve cio ko lai. Aho paoh kan si cio ko. Asinain Pathian nih kan i pehtlaih pennak chung i kan hmuh ahcun kha vialte kha Bawipa nih siamremh le atu fanu fapa chim cawnpiak khawh lo neimi zong nan um men ko lai. Nan lung dong hlah u. A ol tuk kha cu rawl nan lai thla nan cam lai Bawipa nan sawm ko ahcun Bawipa nih tuah khawh lomi nei lo. Cucaah cun kan thisen thisen maw kan fale thisen maw kan phut sualnak hnga lo a phuttu ding kan si caah pennak chung kan luh khawhnak hnga ding ahcun Job bantukin raithawinak kan timi cu thlacamnak cawnpiaknak a si ko cu mu. Atu ah sathi raithawinak um ti lo caah khan nifatin te zing ah chun ah zanlei ah Bawipa hmai na kual paoh le na kun peng paoh ahcun khalawng zong a si lo. Na kaa hrimhrim khan Pathian bia chuahtak lo na cawnpiak peng paoh na fa cu zei ruang ah dah Pathian dawtnak cu theih lai lo, a theih hrimhrim ko lai. Cucaah cun tuni le caan ah hin vawlei a si caan ni khat khat ah cun kan i kaltak te ko hna lai. A kal ding lawng te kan si, sihmanhsehlaw kan nun chung ca tawi te hi i daw hna sih, i tlaihchan ko hna sih. Kan pale nih lungsau phungfual in nan nupi nan fale kan daw ko ti zong kha van langhter lengmang ka duh. Khan khan a van kal rihmi ah khan Job kong ah cun van kal ko in 22-nak dongh lei kha mu. Khakha a chan hramthawknak le donghnak lei ah khan Bawipa thluachuah van peknak te kha van chim ka duh. Kha kha fanu a pekmi hmanh dawh a fanu le vawlei cungah aa dawh cing an si cu. Fapa he fanu he kha ṭhut le pek ṭhan cu thil le mi kha a let bak in khan neihchiah a van pek ṭhan pinah chan li tiang nunnak a pek amah kum za le kum 40 kum za le kum 40 tiang kha amah zong Bawipa nih nunnak pek a tak thum tiah a thi ti kha kan theih. Cucaah cun Bawipa a rak sawm peng, Bawipa aa bochan peng, a nupi a fale Pathian bia bak rak ṭhithruai te hna, chansau nunnak, nunsaunak, a fapa le fa tiang in khin te chin fapa tiang in Bawipa nih nunnak a hrawmh timi te zong kha hika kan hmuh khawhmi a si. Le hei a kan bawmtu dingah khan Baibal Zaangfahnak tein Baibal an i ken ko ahcun ka zawt siangpahrang siangpahrang pakhatnak te kha tawi te ka van rel ta lai. Ka duh tukmi Baibal caang te si cang khan siangpahrang pakhatnak a ngan hlei kha a hme hlei khat in khan ka van rel lai. Hei khan ka van rel ko lai. Cucaah Bawipa nih Solomon cu a thawh i, Mah hihi na lungthin a si i rawl kaan pekmi ka biakamnak le ka nawlbia kha na zulh hna lo caah nangmah sin hin pennak hi ka thleh hrimhrim lai i na sinum sinah ka pek lai. Le ka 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 kaan ka van chim ko lai. Tampi kan rel cu a si khawh lo caah khan le Solomon zong hi Bawipa nih thluachuah fimnak vawlei cung a pek cemmi pa a si ko. Rumnak zong kha a chap chih a si natein Bawipa nawl a rak ngai lo. Zeicahtiah cu miphun dang nupi na ṭhi lai lo a ti tikah khan miphun dang nu na la hna lai lo ti a duh lo tikah khan zasarih bawinu lawngte aa lak hna cu minnu chung 300 aa lak hna nupi hmanh thongkhat kha aa lei ve. Miphun dang a van i lakmi hna nih khan a lo lio khan an rak tei kho ve lem lai lo. Asinain a hung tar ve tikah khan anmah le Pathian lei cio ah khan khuahrum te hna an tuahter, biaknak dangdang an van tuahter tikah khan amah zong a nunnak a pial le a pa David bantukin Pathian nawl a ngaih ti lo tik le Pathian nih hmai a zoh lo a zoh ti lo tikah khan a sining a tlau cang cu a tlau cang le Kha ruangah khan Bawipa nih khan voihnih nih kha bia a rak tiammi a si ko nain kha nawl a ngaih lo ruangah khan Bawipa cungah thil a har tuk ko nain a pa David hi tuukhal fate tuukhal dirhmun te Bawipa rak cawisangmi David Salm hi na rel deuh deuh ah ka thum deuh ah voi hra ka khirh zongah an ka voi kho lo. Ka rel lengmang ka dih ka van rel ka dih cu te lengmang in cun le nai ah khan vai nan hni zong chuak pa ko lai ti ta ko na in cun UPC le UPC lo pa hi ka tam tuk cu le vai lo mun tei pham hna nih khan ruak kha van hal le Bible cang hi rel hmasa zei ko kan rel lai tiah kan Salm Salm hi ti bantuk cun cun thawngṭha chung hi vai Mathai lei te hna bual kan rel lai ti ka ti. Salm a ṭhatnak kong kha keimah zong kha tluk he ka van theih ko si ti cun David nun kha hika chungah tampi kan hmuh khawh. Anih hi cu maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte an thiang cu thangṭhat tuah, maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, zeitluk dah zaangfahnak ngei ka philh hlah. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ti le a ka rel ah hin a dang zong a tam hin a tam tuk. Salm 121 a hme pakhat in pariat tiang te hna hi mu. Ah, khi a thum al tuk ee ka van rel ah hin mu. Khakha si tikah khan tampi Salm cu nan khirh lengmang cio ko lai i mah le. Cucaah cun zeitluk in Bawipa lung a tong tukmi pa a si ko na aa palhnak zeitluk a rak tam ve nan theih ko cu. Nan theih ve ko mi nupi hna ai upi na kha khan a si ko nain hi David nunnak te aa dawh tukmi te cu sualnak ka tuah Bawipa lung ka tong ti lo ti a theih bak in cun buri aa phu vutcaam aa phu i Bawipa hmai a kawl thla a cam rawl ul ti lo rawl lo Bawipa hmai a kawl i Bawipa ngaihthiam lengmang ruangah kan dawh. David hi ka thinlung a mi te si timi kha zei ruang a si ti ahcun anih cu sual ngaihchihnak in nifatin te a lei zungzal. Cucaah cun ka pale vialte zong a tuah kan chim lut mi hi David nunnak te kan chim ka duhmi te cu zeidah a si ti ahcun hi nan nupi nan fale kha an nganchiatter caan hna te a caan ahcun an lungre an theihter caan hna zong men ko lai. Na Khrihfa upa hawi sinah maw nupu hawi sinah maw na chungkhat sinah pakhat khat ah na ti sualmi thil te zong khi minung na si caah naa palh caan um ko lai. Nupi pasal kong zong naa palh caan um ve men ko lai. Asinain kha vialte kha eh Bawipa na ngaihthiam kho ti lai lo kei ka sual tuk kei ka palh tuk kan ti awk a si lo. Ngaihthiam khawh lo a neih lo ruangah dawh vailam cungah a fak bik thihnak kha a kan inpiak i a lu a kan hlohpiak i a thisen a kan thletpiak cu. Cucaah a kan ngaihthiam ding cang kanmah i kan zumh le zumh lo lawng a si. Cucaah cun kan zumh i aw Bawipa nih hi tluk in a ka dawt si maw timi kan ruah i David bantuk tein sual ngaihchihnak nifatin te kan neih peng a si ahcun ziah Bawipa cu kan ngaihthiam lai lo, ngaihthiam khawh lo nei lomi Pathian pei si cu ti kha hika zawn hin a fiang tuk. Cucaah cun a pa David nih a lung a rak tong tuk ruangah Solomon nunning kha miphun dang nu tampi aa chinh hna tikah Pathian dang pi kha Pathian dang sin a pial tak i Bawipa nih mei hnih nih a chawnh ko nain Bawipa bia ngaih duh lo a pial tak zongah a pa David ruang te a zaangfah ko aw. Cucaah cun na pa pennak a kheh cang lai ti ko dan ko aw. Na pa David ruangah hin nangmah chan chungah cun ti cu cu tluk in cu dawh thiamnak thinlung an neih cu aw. Zei ruang dah neih ti cun David nih zeitin a luat tawn ti cu fiang tuk cang ka zawn ah khan mua. Ka caah ka pa le vialte nanmah nih Pathian nan kawl ko i thla nan cam i nan mit Mitthli le nithlak i Bawipa hmai nan kawl ko ahcun nan nupi nan fale chungkhar kan dam hrimhrim ko lai ti te kha tuzaan ah van in hrawmh hna ka duh le biatlang cawnnak kan tuah zongah a van chim ka nan nawl tuk ka chimnak in kaa nawn ngam dih le ka ruah zia ka thiam ko u. A donghnak in kan chim ka duhmi cu Efesa paruknak te Efesa kan paruk pahnih le pathumnak te kha Kan fale vialte nan ca kan chim ka kan duh. Zeitiah cun kan fale vialte ngakchia hna nan nu nan pa bia ngai hna u cucu Khrihfa rian a si amah nih ti a si an tuah a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si ti le tu ah cun ram chungah saupi um lai timi cu hi cem te kan si kha kan rel le kan theih cang. Asinain a tuah hi a har ngai, kan tuah kho bak lo. Cucaah cun tuzaan kan fanu kan fanu pa le vialte a rami nanmah caah hin a hlei in na nu na dawt taktak maw, na pa na dawt taktak maw ti kha tuzaan ah kan i hal hna sih law worship ah zeitluk ah nan mitthli tla ko seh, zei bantuk hmanh in khin mi duh ning kar va hlang ko hna sih law Pathian duhnak taktak kan tuah ṭung lo ahkhan cun Pathian zong kan cungah aa lawm lai lo. Cun hringtu na nu le na pa hi na mit hmuh lo Pathian cu Pathian aan sertu a si. Na mit hmuh Pathian cu atu bak in na nu le pa an si ti hi na fian pek a si cun nu le pa ṭihzah le upat. Na pa holh na kha na thiam lo zongah muisam phun ruah huai tuk lo zongah zei bantuk minung te hmanh si lo vawlei cung kan pa le kanmah ca ruah cem si caw kha ca ka pa kan dawt tuk lai lam nan ti pek hna lai nan fale nan pa le pa paoh kha nan nu le zong nan dawt tuk hna lai. Na nu nih cucu ka ti kha ka ti aan ti cu zeitik hmanh a el lo te aw a si ko na ti lai. Na tuah khawh lomi le na nu naan fial lo. Cucaah na nu le pa nan dawt hna lai ti kha Pathian bia hrampi taktak kha si. Le khakha kan zulh khawh nakhnga le kan fale vialte zong tuni na caan ah kei zong ka lunglawmhnak cem zei a si tiah cun ka bak nei dih caan te a hong phan mah dawh cei dei caan te hong phan te ka nu kan in dawt tuk nangmah nu kan in na hi vawlei cung pa ṭha cem kan si ee i hram te thla kan campiak ruangah Pathian a kan cawisang hi tiang siang zong kan kai kho an ti i caan hi kuat ah kan taktak te ka ṭap cuan cu tu khi keimah khi kan in dawt tuk ai lam su nu kan in dawt tuk thih tiang kan in dawt lai an ka ti laksawng te khi David hna khat hna ka pek ko cu chim duhmi cu a laksawng kha kha kan ca tampi a kan ṭial le zeitluk ka lung aa bal atu biaktu zong hi mo ṭha tukmi mak pa ṭha tukmi liante le biaktu zong hi ca an ṭial tete kan kan pek an kan kan thinlung zeitluk na dam le vai lo mu kha ca kan fale vialte na nu na pa lung na lawmhter hna lo cu Pathian lung na lawmhter kho bal lai lo. Pathian cu na hmu lo cu na hmuhmi na nu le pa seh mithmuh Pathian na nu le na pa lung lawmhter le na nu le pa dawt ka thinlung dihlak i zuam ko u ti zong kha tuzaan ah kan in fial khawh ka duh hna le kaa lawm tuk tuzaan ah keimah tu kan sana zing kha hrawng kan nawn mak ve ning la crusade pungsa ning khi ka theihmi tete ka thinlung mi khi hei chim thluahmah ning ka nuam tuk ding khi seh asinain a chim kan thiam lo le a ngaitu ca har tuk ding a si caah khan atu hi cu cheu lengmang kan chim cang le kan ti khawh tawk te Bawipa cu chuak kan piak ka si atu a chim rel zia thiam hmanh hlah sih law hmailei kan kar hna lai kan experience ah khin si ve lai le Bible hna tam deuh kan rel lai lo hna ram kul ve lai le Bawipa nih nak tam chin chin khin Pathian bia zong a kan pek ko lai ti zong kha tuzaan ah khan chim kun kan pa le vialte nan chung kan i lawm nan nupi nan fale nan kan zohkhenhnak ah hin kan diriam ko kan i lawm hringhran ko hi pin zongah lungsau thinfual tein kan zohkhenh ko u Khrihfabu nan zohkhenhnak nan vennak zongah Bawipa nih lungsaunak damnak chansaunak in pe hna seh law hi bantuk te hmailei ah hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat ṭi peng ko hna lai lawmhnak bia kan chim peng ko hna lai David nih lunglawmhnak bia chimmi khi ka ṭial lai ka tu tiang ka ṭial rih lo lawmhnak bia chimmi ka Bible khi i ṭial seh a tam u lai dah ti bak kan ruat mi cu lawmhnak bia chim zungzal ka si lo cucaah cun lawmhnak bia kan chim deuh deuh kan i lawm deuh deuh ko kha ca khan hmailei zong lawmhnak bia tampi chim ko hna seh pakhat le pakhat i daw ko hna seh i tlaihchan ko hna seh hmunkhat ah kan um peng lai ti awk a ṭha lo aa thi ta mi aa kal ta mi kan um lai aa ṭhial aa ka mi te zong kan um lai le hmunkhat kan um lio i daw cikcek ko hna seh ti ka chim nan cungah kaa lawm tuk kan chim khawh tawk ah ṭha tuk ahcun Bawipa nih kan dihlak ca thaw kan chuahpiak ko seh.